Hi everybody, welcome back to my channel. Today we're reacting to High School Frenemy episode 6. I am nervous. I'm excited but nervous. And we are here. The show's aesthetic is what I would describe as dark and gritty. And here's the issue. If you're watching my Sweet Tooth Good Dentist reactions, you might know that I have a very typically colorful wardrobe. So this has been a little bit of a struggle for me, but we are here with this really cute, like see-through top. It's giving, I don't know, actually, I saw Laura Bailey wear this on one of the episodes of Critical Role, and I found out where she bought it, and I got it too. But it's like it's a dark shade of blue and then a black tank top. So this is like my version of dark and gritty. I'm trying to match the aesthetic, okay? I'm trying really hard, y'all, okay? So we're in this together. But before we get started, make sure you are subscribed, give this video a like, and let's just jump in to the reaction. สถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมซึนามิตัวจริงอยู่เทพบุรพาเว้ย Oh Lord ทำไมชินถึงไปมีเรื่องกับแก๊งเชี่ยวมังกรได้อะชินถูกกล่าวหาว่าเป็นคนทำให้จอมน้องชายของพี่เจ๋งตาย I don't know how กู I อยากช่วยมึง feel เรื่องไอ้เจ๋ง กูไม่ได้ขอให้มึงช่วยแต่นี่แม่งเรื่องใหญ่เกินกว่าที่มึงจะจัดการได้คนเดียวนะเว้ยกูจะมาคุยกับมึง I don't เรื่อง think- นักเรียนของกู แล้วหลั I ง don't จาก know. นี้ It's มึงห้าม intense, มายุ่งกับ okay? นักเรียนของกูอีก พี่เทพบุรพากับอุดรพิทักษ์ Like that's shock to เป็น me. เพราะมึงคนเดียว Here we go. What's he doing on the roof? I have anxiety. กูว่าแล้วว่ามึงต้องอยู่นี่ มึงจะปล่อยให้กูอยู่คนเดียวบ้างไม่ได้เหรอวะ ไม่อ่ะกูจะเป็นของกูแบบเนี้ยจนกว่ามึงจะยอมเป็นเพื่อนกับกู I thought we talked about this, Saint. I thought we talked about this. You do not want to be that man's friend. Well, you might want to be his friend, but I think you also want to kiss him. And let me tell you, Pinong aren't like this. Bros aren't like this. If you want to kiss him, that means something else entirely. That means something else entirely. That means you're in love. I'm sorry. I thought we had this conversation last time, but I guess not. We move. มึงแม่ง กูแม่งบ้า กูบ้าเพราะว่ากูรักมึง Like we talked about right there. Right there, you just said it. I love you. And from the crazy way you're acting, it does not give friendship. And that's so interesting why they would add so much tension to this series if they weren't trying to make them love interests. It's interesting to me. They are love interests to me right this second because I'm having fun shipping them. No, that's not the right choice right here. This needs to go inside. มึงเคยคิดบ้างไหมวะถ้าวันนั้นไม่เกิดเรื่องขึ้นถ้ากูไม่ทำเหี้ยๆกับมึงวันนี้ Are we about to finally find out what's going on between them? Before we find that out, I wanted to say something before I forgot it. Someone was telling me that the original series is based on focused more on the teachers. And for the past few weeks, I've been thinking about why is it maybe that GMMTV made the choice to heavily edit it so it focused more on the students. Now, of course, this is something I've heard through the grapevine. I haven't seen the original, okay? So the person could have been wrong, but nevertheless, I'm going to say this anyways. I feel like their target audience cares more for young adult stories, as in like YA book genre, than they would an adult story. Maybe that's why. Maybe because of target audience,
But then it's like, why did they choose to adapt this and not some other property that already had the dynamics they were looking for written into it? And also, from my understanding, because of the way this was, it wasn't necessarily about, didn't really focus, feel free to correct me if I'm wrong, why would they make it so full of tension? I think that's where I'm getting stuck. It's like you make the choice to heavily edit the story and then fill it with all of these awesome moments, and it's like, but you didn't want to go the next step and give them a queer relationship? I don't know. I mean, we're only on episode 6. There are more episodes, so I think we're like halfway through, maybe not even. I don't know how many episodes there are, but that's like been my thought process. It's kind of haunting me. I'd love to like talk to the person who wrote the screenplay. I have questions. Their process. Why this? Why adapting the original? Why make the certain choices they made? It's so interesting to me. I find this kind of stuff fascinating though. And if you don't, that's okay. But I just wanted to share my thoughts. Okay, let's move on to finding out maybe what actually happened. So, yeah. วันนี้เรา2 คนจะเป็นไง กูกับมึงยังจะเป็นเพื่อนรักกันเหมือนเดิมไหมวะ That's a great question. มึงเลิกพูดอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้เถอะ Huh. กูกับมึงคงไปนั่งกินปอกๆด้วยกันเหมือนเดิม ไปขี่มอไซค์เล่นกัน Probably. ไปร้านเกม ไปเตะบอลด้วยกัน โคตรคิดถึงตอนนั้นเลยวะ I get that. ตอนที่ยังมีมึงอยู่ข้าง Is that what ๆ กู finally ขอโท broke ษมึง through? จริงๆนะ กูแม่งเหี้ยเอง I think what really does make an excellent apology is owning up to what you did. And even if someone apologizes, you don't have to forgive them. But I think it's important to, we're all human, we all make mistakes. Again, I don't know what Saint did, so although we have the little knowledge I know is that Shin was physically harmed, right? So let's keep watching. มันจะไม่มีทางเลยเหรอวะ ที่มึงจะอภัยให้กูได้ ไม่ทันหรอก กูรู้ว่ากูกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ กูยอมรับ กูหนีปัญหา กูไม่กล้าสู้หน้ามึง เพราะกูคิดว่าชีวิตนี้เรา2 คนน่ะคงไม่ได้กลับมาเจอกันอีก Huh? But if แต่ you มึงรู้ hold on. There's context I don't know because I don't know what happened yet. Or maybe I do know. No, I don't know what happened. I was like, we found out snippets last episode, not the whole thing. I think the thing is if you really loved him also, why would you think you would never see him again? That's my real question. Like, what's going on with that? มึงรู้ปะวันแรกที่กูรู้ว่ามึงมาเรียนที่เนี่ยเอาจริงกูแม่งโคตรดีใจเลย Wow. ต่อให้กูต้องเดินตามมึงทั้งชีวิต แม่งก็ยังดีกว่าที่กูจะต้องเดินหนีจากมึงไปอีก That's crazy work to say that to someone who wants nothing to do with you. That's also something crazy to say to a friend, in my opinion. Because if someone said that to me, I'd be like, oh, what are we? เพราะงั้น กูขอเริ่มใหม่ได้ปะวะ Yes, I say let's start over. Give in. ชิน ก
เรามาเริ่มต้นใหม่กันเถอะ That's a good idea. Is he gonna hit his hand or shake it? Excuse me? Also, why are there pills? Are there drugs in this show? Every episode, every week I ask that question, don't I? Delinquent is what this episode is called. Was he gonna slap it or... Everybody lock in your bets. Is he about to slap it away or shake it? I think he's about to slap it away like this. Bam. Wait. Bam. I don't want to forget. We can't start over. It's too late. That's my Shen impression. What do you think? It's really hard when I don't have another person here to shake my hand. I'm crazy. I'm losing my mind. Listen, it's not my fault. Everything that's been going on social media this week, if you know, you know, I've been crashing out like once a day, enjoying the insanity. So if I'm a little crazy, that's why. Oh, I know this man. ให้กูกลับไปเป็นเพื่อนมึงเหรอ I'd rather die. มึงฝันไปเถอะ Oh, that would have been funny if I predicted it. And you know what? He will dream. He'll dream มึง every พูด night. ง่ายนะ กับสิ่งที่มึงทำกับกูอ่ะ What did he do? มันไม่เคยลืมง่าย I'm so tired of not knowing. ๆขากู มันยังจำว่ามึงเคยทำอะไรไว้ My legs. So was I right? Did he break his leg? Both legs? มึงคือเทพบุรพา ส่วนกูคืออุดรพิทักษ์ ไม่มีทางที่มึงกับกูจะญาติดีกันได้หรอก ตอนเนี้ยมึงกับกูเป็นได้แค่ศัตรูกัน อีเหี้ย กูไม่ยอมแพ้หรอกเว้ย กูจะทำให้เราสองคนกลับไปเป็นเพื่อนกันให้ได้ มึงรอดูเลย I want to know what happened. I brought my tissues just in case. I think it's weird if you're a teacher to eavesdrop. What is he doing? Is he going to talk to Saint? มึงก็อย่าลืมว่ากูก็กุมความลับมึงอยู่เหมือนกัน16 ปีที่แล้วเนี่ยมึงทำคนตาย That's crazy. มึงมันก็ไม่ได้ดีกว่ากูเท่าไหร่หรอกเพราะว่าไอ้หลุยที่ตายเนี่ยมันเป็นคู่อริมึงกับพวกของมึงลุมแกล้งมัน He was a bully? มึงคือต้นเหตุ Oh my ที่ทำให้มึง gosh. ตาย What? I don't think I know Hey, this Louis. actor. Jump scare, they just had him play his young self. Now, this will work. I don't necessarily love this choice because they should have just gotten someone to play young him. But if the other high schoolers in this scene also look at his age, then it will be easier to suspend one's disbelief. เฮ้ยหลวยทำเพี้ยอะไรอ่ะ Is he gonna push him off?
ของมึงไอ้ซุง ไหนเงินกูบอกให้มึงเอาเงินมาให้กูทุกวัน ไอ้หลุย กูไม่มีจริง มึงเรียกใครไอ้ไอ้สัตว์พ่อแม่มึงรวยไหมเหรอ เงินเยอะแยะ อย่ามาหลอกกู กูไม่ This ได้ is โง่เว้ย very กู interesting. ขอโทษ กูไม่มีจริง โทษเหรอ อย่า ไอ้หลุย กูไม่ต้องการคำขอโทษเว้ย ใจเย็นไม่ทราบว่า เด็กอุดรพิทักษ์มาซ่าเฮียแถวนี้เหรอครับ ซุงมึงอย่าเสือก They don't Somebody look just took my young dime. enough to be high schoolers. I'm so Different. sorry. ใช่ มึงนี่วอนตีนูจริงๆนะ The ตั้ง kid งาน getting กี beat ฬา up สีขาว did. ที่แล้วแล้ว เอางี้นะ ถือว่ากูขอ เพื่อนกันโรงเรียนเดียวกัน That's true. They go to the same school. กูโดนรักเว้ย จะเอาให้ได้ใช่ปะพวกมึงนี่ถ่ายตังค์เด็กเทพบุรพาหลายคนแล้วนะ กูถามคำนึงเหอะเป็น This doesn't เหี้ย seem อะไรกับ like เด็กฝั่งกู bullying. มากปะ เอาไอ้สัตว์ แล้วมึงทำไม This just อะ seems เฮ้ย like they're both ทำไม fighting, ไม่ต้องเสือกไอ้สัตว์ which is not any better. เออ Oh Lord. มาคุย ใครที่เคยโดนไอ้เฮี้ยนี่ถ่ายตังค์บ้างยกมือดิ This is crazy. This might be. This is not. This is not. ไอ้เฮี้ยนี่นี่ดิ Okay. I hate to be an adult right now. Where are the teachers? Do the teachers just not clock in at this school? Where are the freaking teachers? This should not be happening. This should not be happening. Where they it looks like they're in the lunchroom. Where's the auntie who is selling lunch? This she should be calling security. Where is the uncle who's selling lunch? He should be calling security. Wow. I'm really an adult now because I'm thinking where are the teachers? No, it's probably because I worked at a school, which also just cements me as an adult. Where are the teachers? This would never have flown at the school I worked at. And it wasn't even in a high school. It was a university. And, you know, university students have so much more freedom than high school students. But this still never would have happened because the security guards would have been called. Or a ผู้หญิง teacher. มึงน่าเอาเหรอ ฮะ I see where he's crossing a line a little bit ใคร here. ก็ไว้นะ มึงไปใช้ให้ Ugh, violence begets violence, right? Although sometimes you need... Oh, it's so complicated. But in this case... where are the teachers? ให้หมดเลย มึงไปใช้กันให้หมดนี่ยินไว้ กูไม่มี กูใช้ให้หมดแล้ว ใช้หมดแล้วเหรอ ได้ งั้นเอางี้ มึงมาเป็นเบสเทพบุรพา จนกว่ามึงจะใช้หนี่ให้หมดแล้วกัน เข้าใจปะไป ไป ไป เสียชื่ออุดรพิทักษ์หมด เดี๋ยวนี้แม่งเป็นเบลอะกระจอกชิบหาย กูไม่ยอมเว้ยมึงว่าไงนะ กูไม่ยอม ไม่ยอมเหรอ ไม่ยอมเหรอเอาไปเลย ไป Okay, ไป where are the teachers? เอาให้ไม่ยอมเหรอมึงคิดว่ามึงเก่งมากเหรอไปมึงคิดว่ามึงเอาเหรอนี่อ่ะจอนไปอยู่กับจอนนั่นไปออกไป Oh, so he ends his own life? Wow, that's really sad. ใจเย็น เฮ้ย No way. Oh my god. That's crazy.
Oh, wait, we can't stop with that on the screen. Isn't that the same place that Saint jumped down? Oh my god. And wasn't his character there? I bet that was very upsetting. I bet that was like a very upsetting moment for him. Wow. I mean, he didn't kill him. Although he did bully him. But he did not push him. Or shiv him. But oh my god. Is this why he became a teacher? So he could make up for this? He's not doing a very good job of protecting kids from bullies. Oh wait, he's not eavesdropping. I don't understand the architecture. I don't, there's no map of the school in my head at this point. Whew. He's just on the roof pondering. Oh, he clearly knows what happened. ไม่ได้เป็นความผิดอะไรของซุงเลยนะ Yeah, I don't think it's his fault either. แต่ผมก็มีส่วนไงครับ That is true. ไม่ใช่เพราะผมเนี่ยเรื่องนี้มันก็คงไม่เกิดขึ้น เรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้ว Good point. It has. ตอนนี้ซุงไม่ใช่เด็กเกเรคนนั้นแล้วนะ แต่ซุงคือครูที่คอยปกป้องเด็กๆนะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าผมจะสามารถเป็นครูที่นี่ได้ดีหรือเปล่า แต่ถ้าเด็กๆเขารู้เขาว่าผมคือต้นเหตุที่ทำให้สองวิทยาเขตเขาทะเลาะกันมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ผมไม่รู้เลยครับว่าเด็กๆเขาจะคิดกันยังไง มันไม่ได้มี I แค่ don't นั้นหรอก know. ที่ทำให้สองวิทยาเขตทะเลาะกันนะวัยรุ่นนะบางทีอารมณ์มันอยู่เหนือเหตุผล That is true. ความบาดหมางของสองวิทยาเขตมันมีมาตั้งนานแล้ว พอหลุยตายทุกอย่างมันยิ่งแย่ลงไงครับ ซุงที่ซุงยอมมาสอนที่สยามวิทย์นะเพราะซุงอยากแก้ไขอดีตซุงอยากทำให้สองวิทยาเขตปรองดองกันใช่ไหมฟังคุณนะซุงต้องก้าวผ่านอดีตไปให้ได้ สิ่งสำคัญไม่ใช่อดีตที่คอยตามหลอกหลอนซุงนะแต่เป็นเรื่องที่ซุงต้องปกป้องนักเรียนของตัวเองในปัจจุบั That น is true. ถ้าซุงแยกสองเรื่องนี้ออกจากกันได้ And there's bullying ผ in มว่า his ทุกอย่างจะต้อง class. ดีขึ้น ครับครู ทำไมรอบนี้เรื่องอะไรอีกอะ She's always got the tea. She always has the tea. Good for her. เคยทำคนตาย ฮะ Huh? ไอชินทำคนตายเหรอ เมื่อปีที่แล้วอะได้ยินว่าเป็นเด็กอุดรพิทักษ์เหมือนกันด้วย น้องหูหน้าแกงเขี้ยวมังกรอะแบบนี้ถ้าอยู่ใกล้ชินแล้วจะตายด้วย Oh, okay. ชินแม่งตัวอันตรายสุดๆไปเลยอะ ไม่จริงนะครับ Chajin. ชินไม่เคยทำใครตายนะครับ Chajin is always running PR for Shen. มันไม่ใช่ความจริงครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ จอมประสบอุบัติเหตุครับ ชินไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ Good job, ชินไม่เคยต่อย Chajin. กับจอมจะยึดอุดรพิทักษ์มาได้ไม่ใช่ไง ชินไม่ได้ยึดนะครับ ชินเป็นที่นับถือของเพื่อนทุกคนต่างหากครับ นับ Good ถือ point. หรือว่ากลัวกันแน่ No, respected. ไอชินมันไม่ใช่คนแบบนั้น Exactly. Okay, Thank you, well. Saint. Defend your บอกว่า future มันทำอะไร husband. เซนมันทำร้ายแกนะไม่เห็นต้องยอมทุกอย่างเลย มึงโดนในชินขู่มาอีกทีปะเนี่ย มันไม่ใช่แบบนั้น ไม่เป็นไร พวกกูจะหาทางช่วยมึงเอง Huh? แล้วแต่พวกเธอแล้วกัน He's like, I give มัน up. ต้องโดนในชินขู่แน่เลยอ่ะมันน่าอย่างมันจะไปสู้ใครได้ I had faith in you too.
I thought you two could have clocked this situation. Come on, View and Bonnie. Come on, man. ให้ชินนั่งข้างมันด้วย Chadjin, he tried. Just know that. I love Mark. He is so talented. It's something I really like about Mark's acting is he's such a physical actor. I feel like I can really feel him embody his roles. Well, some actors, like, I feel like struggle controlling their body movements. And lore drop, I used to act. I miss doing, I did theater, so not stuff like this, but I loved it so much. I almost majored in it, but nevertheless, but like physicality and movement is all part of selling the performance. And I think Mark does a really good job. There are some actors that I'm like, you are just so stiff. Not Mark, obviously. I'm saying Mark's physicality. And like he embodies the character in their movements. I don't know if he thinks about this, but clearly, like, he moves so differently as Chadjen versus who he's playing in Sweet Tooth Good Dentist, Jay. And I feel like but the way he moves as Jay isn't how Mark moves, it's how Jay moves. And that is really what I believe is a talented actor. Same thing with him in Chadjen. Chadjen is not moving like Mark moves. Chadjen is moving how Chadjen moves. Same thing with Jay. It's just, oh, he's so talented. I love you, Mark. He's so talented. Anyways, if you haven't started watching Sweet Tooth Good Dentist, you should. You can also watch my reactions on this YouTube channel as well. So, yeah. Oh, hey, Diva. What is about to happen? What is happening นี่ครูแจ here? นข่าวลือเกี่ยวกับเด็กห้อง2ที่ชื่อว่าชิน What rumor? ข่าวลืออะไรเหรอคะ ก็เรื่องเด็กชื่อชินที่อยู่แก๊งเดียวกับพวกมาเฟียไงล่ะคะคุณแจน He does not hang out with มีแต่ Mafia. ข่าวลือเรื่องนี้ทั้งนั้นเลยจนพวกเด็กๆเนี่ยกลัวกันไปหมดแล้ว มิดหน้า ตอนอยู่ฝั่งอุดรพิทักษ์มีเรื่องไปทั่ว ไม่จริงนะคะท่านรอง ชินเป็นเด็กดีค่ะ I agree. คงลือกันไปเองหรือเปล่าคะ ครูแจนก็ต้องปกป้องเด็กห้องตัวเองอยู่แล้วล่ะครับ พวกห้อง2มีแต่อันดาพาล ใช่ค่ะ แล้วตอนเนี้ยนะ ดิฉันก็ไม่อยากจะสอนพวกเด็กห้องสอง Why are นี่ they แล้วอะ such haters? บอกตรง I don't understand ๆน่า this. กลัวค่ะ ใครจะไปกล้าเสี่ยงคะ แล้วมีหลักฐานไหมคะ ว่าชินเป็นมาเฟีย Yeah, other than rumors. ก็อย่าเพิ่งตัดสินชินเลยค่ะจันขอตัวก่อนนะคะ I love her. She is a good teacher. เฮ้ย เมื่อไหร่ไม่จะลงมาวะ ปวดยิ่งชิบหายเลย โห ไอสัตว์จะไม่ได้ให้ต่อยไปเยี่ยวเลยซะแล้วมึงอะมึงนะ What is ว่า happening? ขึ้นตึกไปหาเลยไหม จะได้ต่อยจบๆ กูจะได้ไปเยี่ยวสักที ไอ้เหี้ยชินนี่เขาจะลงมาจากตึกไหนวะเนี่ยฮะ Oh, he's gonna figure this out. พวกมึงเงียบๆหน่อย เดี๋ยวแม่งได้ยินหมด เฮ้ยไหนทำเชี่ยอะไรของเรา มึงมากับกู เฮ้ย Go with him. ทำเชี่ยอะไรของมึง ไปออกหลังโรงเรียนกัน กูไม่ไป Listen to him. Sure, Shin, boy. please. ไม่งั้นมีเรื่องอีกแน่ Oh, good. He's gonna listen. เพราะไงวะ กูไม่กลัวพวกแม่งอยู่แล้ว แต่มึงจะไปรับชิงสายไง That's true. ไปเถอะ มา ไม่ต้อง กูเดินเองได้ Dare I say no? Shin kind of gives black cat energy, and Saint kind of gives golden retriever energy. Like, I love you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 .
He's going first? What's happening? They have to scale the wall? Oh my god. That was cold. Oh no, his legs. I think you might have to trust Saint to help you. Oh, I can Why did you hurt him? What happened? Oh, that looks like it hurts. มากูช่วย That's a good idea. Let him help you. กูไม่ Let ได้ him ขอ help you. Oh, come on. Come on. งั้นมึงเหยียบไหล่กูก็ได้ I can imagine that this would be scary, especially if you have weak legs. Please don't. I was so worried. เลิกยุ่งเรื่องของกูซะ จะไปไหนก็ไป กูไม่ไป Yeah, he's told you this. น่ารำคาญชิบหาย Did he take the wrong bag? No. ไอชิน และอีก ต่อไปนี้ถ้ามึงมีอะไร มึงต้องบอกกูนะเว้ย I don't know if he will. กูเป็นห่วง What happened between... They're gonna drag this out, aren't they? Why would he hurt him? That's my real question. What a startling realization. What is happening? ฐานที่มึงจ่ายกูช้าคราวหน้ากูเล่นมึงหนักกว่านี้แน่ พวกมึงดู เวลาเขาตามหนี่เนี่ยเขาทำกันแบบนี้ แล้วถ้าแม่งไม่จ่ายเนี่ย I don't like this guy. I don't like him one bit. What the? พี่เด็กเกิดเรื่องแล้วพี่พวกตำรวจอะไม่มาป้วนเปี้ยนที่หน้าตึกเราแต่ไม่หมดเลยพี่ This feels so random for what's been ไม่ happening. งั้นมาบุกโกดังเราอีก แม่เลย This does not feel like this episode was going here. I'm very confused. ซุง Their teacher. เขาซุงเหรอวะ ไม่นะ เอาไงดิพี่ไล่แม่งเลยปะ โถยควาย มันร้อนอยู่เต็มไม่ใช่ออกไปยังไง What are they about to get arrested? The students? This feels so random. ไอ้เคนกูมีเรื่องให้มึงท Oh, Ken, don't do เรื่องอะไร it. ครับพี่ ำเรื่องไอ้ชิน แน่ใจนะสูงว่าพวกไอ้เจ๋งจะไม่ทำอันตรายคุณนะ That's a great เล่น question. ไปแจ้งเบาะแสให้ตำรวจไปบุกค้นโกดังแก๊งเขี้ยวมังกรแบบนั้นนะ ไม่เป็นไรหรอกครับ ตอนนี้มันคงถูกผู้ตำรวจจับตาดูอยู่ Mm. คงหนีไปกบดานสักพัก แต่ถ้ามันจะมาหาเรื่องผมจริง I never expected. ๆ ผมก็ไม่กลัวหรอกครับครู ไม่ทิ้งรายเลยนะสูง I think he has changed. He's more mature อย่าง now. น้อยตอนนี้นักเรียนของเราก็จะปลอดภัย ไม่ถูก Right. พวกแก๊งเข้มมังกรก่อกวนแน่ครับ แต่มันยังมีเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่ผมกังวลอยู่ ชินละ Shen? Yeah. เด็กคนนี้เหมือนมีระเบิดติดตัวอยู่ตลอดเวลา No, he is พร้อ not. มจะมีเรื่องได้ทุกวัน Well. Okay, I admit that. I admit that.
Oh, here's Cable. มึงดูหนังสือ My ghost ship is about to have screen time. If you weren't aware, I ship Chad Jen, Mark's character, and Cable, Mark's character. Yes, there are two Marks. And yes, they both play kind of nerds whom I love very much, and I think they would be a good ship, you know? And I believe that everywhere that one can see, everywhere one can be, one can find a ship. Even in a show that apparently has no romance, one can find a ship. And I'm latching onto them. Yes, I most certainly am. Okay. กูไม่เอา กูไม่อยากเรียน ทิ้งไปเลย Lord. วันนี้ต้องใช้นะค่าครูวิมล Show me Mark and Mark on the screen at the same time. Thank you. I specifically requested it. ใช่ครับชิน เดี๋ยวครูวิมลจะดุเอานะครับชิน เดี๋ยวโดดเรียนเลย Wow, they looked at each other and agreed. They're in love. I know I'm delusional. Listen, I just have to have something. I'm, at my heart, a shipper. I'd love to ship everyone and everything. Yes, I do. There's ships to be found. I have so many ships. One, you could call me a harbor master. Isn't that what it's called if someone's in charge of a harbor? Because I got so many ships. บอกว่ากูไม่อยากเรียน เฮ้ย Do not hurt Cable. That's Chad Jen's future boyfriend. ทำร้ายเพื่อนเหรอทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ ผมไม่เป็นไรครับครู ไม่เป็นไรได้ยังไง เธอนี่มันนักเรียนหรือนักเลงกันแน่ เอาแต่ใช้ความรุนแรง แบบเนี้ยเขาเรียกว่าพวกอันธพาลรู้ไหม ก็แล้วแต่ครูจะเรียกอะ แล้วเธอรู้ไหมว่าเคเบิลเนี่ยเขาเป็นลูกใคร เขาเป็นลูกผอ.นะ เธอจะมาทำนี่ครูพูดยังไม่ทันจบกล้าเดินหนีไร้มารยาทที่สุด This is not good. ชิน Although I do think people are biased against Shen in this case because of all the rumors. It's interesting that the teacher stepped in now. Where was the teacher when people were beating up Chad, Jen, and Cable? You know what I mean? Like, now you're gonna come on and try to be a teacher? Oh, sure. Okay. ชิน มึงโอเคปะวะ ถ้าคนอย่างกูเป็นอันธพาลอะแล้วคนที่เหี้ยอย่างมึงนี่เขาเรียกว่าอะไรวะ ฮะ That's a มึงเลิกสร้างบ้านได้ crazy. ยัง Maybe he's คนที่ changed. เหี้ยจริงๆอะคือมึง What? ไม่ใช่กู มึงจะไปไหน กูจะไปไหนก็เรื่องของกู แต่วันนี้มีเรียนพิเศษนะ กูไม่เรียน มึงอย่าไปเลย กูขอ มึงเลิกสร้างภาพเป็นคนดีสักทีเถอะ People can grow and กู change. รำคาญ มึงไม่ได้รำคาญกูจริงหรอก กูรู้ว่าถ้ามึงรำคาญกูจริง มึงแกะมือกูออกไปนานแล้ว Y'all, Okay. Okay. They're both about to cry. มึงรู้ปะทุกครั้งที่มึงด่ากู กูแม่งไม่เคยเก็บไปคิดเลย เพราะทุกครั้งที่กูมองตามึงมันไม่ใช่แววตาของคนที่เกลียดกัน Wow. คือมึงอาจจะโกรธกู ซึ่งกูแม่งโคตรเข้าใจ แต่กูไม่เชื่อว่ามึงเกลียดกู Dang. Did Saint just clock Shen? I think he did.
ชินครับ ชินครับ Chadjin, now is not the time. We were about to make some progress. Oh, he can read the situation ชัด too. เจนไปก่อนดีกว่าครับ Yeah. จะเจน จะไปไหน ก็ชัดเจนเห็นว่าชินกับเซนกำลังจะ Yeah, I'm leaving you two to whatever is going on here. If I was Chadjin, I'd be like, oh, okay, so they're either about to fight or they're about to kiss, so I should leave. I'll just head out. Yeah. I'd head out too, Chadjin. มันไม่ใช่แบบนั้น It's exactly like that. Who are we kidding? Are you shit. Let's not play. Also, the fact that Saint was like, you pretend to be annoyed. You pretend that you hate me, but I know you don't. Okay. อย่ามาใกล้กู ไปกับกูไหมชัดเจน I was waiting in the undertow, set adrift with faraway light bulbs, unaware of where my heart would flow. Interesting. I was waiting in the เซนครับ undertow. พยายามต่อไปนะครับ ชัดเจน I love him so Bye, mate. much. ครับ See, even the way he runs. Let's Mark Packin. Mark. Man, oh man, you are so talented. GMMTV, you need to give him more roles ASAP. Please, everyone, watch Sweet Tooth Good Dentist. Give episodes 1 and 2 a try. You have to watch episodes 1 and 2. Not just 1. 1 and 2. Okay? And then you can judge it. But 1 and 2 are a must-watch together, if that makes sense. But, Mark, you are just so talented. It's interesting how different the audio quality is from the other shows that I watch from GMM TV. It's very high quality, which is interesting because sometimes I feel like there's like a audio quality issue. That's kind of frustrating because if they can do it this well with this, why can't they do it that well with all the other series? Maybe it's about like what production company they team up with. I don't know, because like Snap 25, isn't that a production company? They're not involved in this, but that's the people who did Pluto, right? Bye. เป็นอะไรพีต้า PETA takes me out every single time. I'm so sorry, Bonnie. And I love you so much. I love you so much, Bonnie, but that takes me out. เรื่องชินน่ะ คนในโรงเรียนเริ่มพูดถึงกันเยอะละ It's because of the Hunger Games. If you have not been here, if you're just tuning in, why does it take me out every time I hear the word PETA mentioned? I think about the Hunger Games, okay? I'm a fandom person, you know what I mean? I have so many fandoms. And whenever I hear PETA, I think Hunger Games. หรอ เรื่องอะไรอ่ะ ก็หลายคนเริ่มกลัวชิน เพราะชินมีเรื่องกับคนอื่นไปทั่ว แกกลัวเหรอ แกไม่ต้องกลัวนะ เราจะบอก Oh. I'll protect you. Do I sense a ship? Okay. ป้องกันเอง เราไม่กลัวมันหรอก เรื่องแชงกำลังเนี่ยขนาดนั้นนะแก Oh my gosh! I ship them. They're flirting. That's okay, because if they're... then I can have Emmy.
Just kidding. I ship them now. PETA and whatever the name of Yu's character is. ใช่ แต่ถ้าเรื่องใช้สมองเนี่ยเราเลยต้องพึ่งแก Oh my gosh, they are flirting. The soft expression she looked. เอาจริงๆเราไม่ได้กลัวชินมันหรอก แล้วแกกังวลเรื่องอะไรอ่ะ เรากลัวว่ามันจะก่อเรื่องใหญ่ไปมากกว่านี้ แล้วเราจะเดือดร้อนกันหมด Well, that is a worry. ก็จริงนะ ยิ่งมันมีเรื่องกับพวกมาเฟียอีกอะ Okay, you know who was also there? Saint. ชินมันดูเกลียดเซนมาก แกรู้สึกปะ This show does not pass the Bechdel test. Not the Bechdel test is of course changing all the time and kind of outdated, but if we were to say, does the show pass the Bechdel test? This is the first time we've seen, essentially, one of the first times we've seen two girls have a conversation. Although maybe this is the second. And every single conversation the girls have had without men are always about men. That means it fails the Bechdel test. Fun fact. Why is he the only one in there? โดดหมดครับ แต่เราตกลงกันแล้วนี่ว่าต้องอยู่เรียนพิเศษกัน ก็ใช่ครับ แต่นี่ก็ปกติของเด็กห้องเนี้ยครับ แม้แต่ชัดเจนก็โดดด้วยเหรอ คือชัดเจนหนีตามชินไปครับ That's true. ยกนะครับ ผมจะได้ไม่วิ่งงานต่อ แม้แต่คนเดียวครูก็จะสอน Wait, but he needs to make money. แต่ก่อนที่เราจะเรียนกันครูมีเรื่องจะถามเธอ เรื่องอะไรครับ เรื่องชิน Interesting. ครูกลัวว่าชินจะถูกไล่ออก I would be worried about that too. ชินครับ วันนี้ชินไม่ต้องไปส่งชัดเจนที่บ้านก็ได้นะครับ วันนี้ชินไม่ต้องไปรับชิงหรอครับ พอดีวันนี้แม่กูหยุดงานไปรับแทนแล้วเดี๋ยวกูไปส่ง ก็ได้ครับ งั้นเดี๋ยวชัดเจนให้ที่บ้านจัดมื้อใหญ่ให้เลยนะครับ เฮ้ย ไม่เป็นไร Chajin seems like a really ไม่ good ได้หรอกครับ friend. คุณพ่อไม่ยอมแน่ ชินมาที่บ้าน ตามใจ Shin really is like black cat energy. That it felt like a very ชินครับ ชัดเจนมีเรื่องอยากจะขอชินครับ Is he about to ask Shen to give Saint a chance? เรื่องอะไรอ่ะ ชัดเจนอยากให้ชินกับเซนคืนดีกันครับ I'm a genius. I'm a genius and a scholar. Just kidding. I'm really good at picking up plot beats. Although I do not know how Shen will react yet, but I knew that this was coming. He's parent trapping Saint and Shen. หยุดพูดถึงไอ้เซนเถอะชัดเจน เซนเป็นเพื่อนที่ดีของชินแล้วก็ชัดเจน Yes. เซน Spread the รู้สึกผิดกับชิน Saint มาก PR. ๆแล้วก็รักชินมากๆนะครับ บอกให้หยุดพูดถึงมันไงชัดเจน ไม่ครับ ชัดเจนจะพูดไปเรื่อย Yes, Chajin. ๆ จะให้อภัยเซนครับ ทำไมกูต้องให้อภัยมันด้วย เพราะว่าคุณพ่อเคยบอกกับชัดเจนว่า อดีตก็คืออดีต True. ชัดเจนเลยคิดว่า ชินไม่ควรติดกับอดีตนะครับ Wow. Good job, Chajin. แต่ชีวิตกูพังเพราะมัน
จะให้กูยกโทษกูทำไม่ได้ ให้ตายยังไงกูก็ทำไม่ได้ We talk about this every week. You can forgive, okay, but not forget. And you can continue to hold someone accountable. But again, I don't really know the full context, so don't listen to what I'm saying yet, because this could age really poorly, depending on the truth of what happened between them, right? So... อย่าพูดถึงมันอีกเข้าใจไหมชัดเจน You know what? Is he gonna try to parent trap them even harder? Like invite him over? That would be really funny. I don't think so. Again, this seems so random.เรียกผมมามีอะไรหรอครับพี่เจ๋ง วันนี้มึงจัดการในชิ้นได้ยัง ยังครับพี่ มึงจำกูเอาไว้นะไอ้เคนใครดีกับกูเนี่ยกูดีด้วย แต่ถ้าใครเหี้ยกับกูเนี่ยกูเหี้ยกลับ That's not a very nice way to ส่วนใครติดหนี้ live. กูเนี่ยมันก็ต้องใช้ให้ครบ มึงเก็ตกูปะ Oh, does he owe ผ him มเข้าใจ money? นะพี่ เดี๋ยวผมจะไปจัดการในชิ้นที่พี่แน่ กูเชื่อมึงนะไอ้เคนแต่วันนี้มึงทำไม่ได้ไงกูว่าแม่งต้องมีมัดจำว่ะ Oh, Lord. What is happening? They're taking his bike? พี่จะเอามอไซค์ผมไปไหน ระหว่างที่กูต้องรอมึงจัดการไอชินเนี่ยมอไซค์มึงเป็นของกู That's his motorcycle. แต่ถ้ามึงทำไม่ได้เนี่ย มึงก็ไปเอาเงินมาคืนกูทั้งต้นและดอก Oh. พี่เจ๋ง Got it. He does owe money. มึงมีปัญหาอะไร Oof. That's tough. What is he gonna do? เฮ้ย เดี๋ยวกูโดนไม่ทักว่ะนี่มันที่เราไม่เหรอแม่งดิ จัดดิ I like how she did her hair. กินข้าวเช้าหรือยังจะน้องสาว Don't be เฮ้ย creepy. ไปไหนอ่ะน้อง จะรีบไปไหนล่ะพี่อุตส่าห์คุยด้วยน้องไม่นั่งก่อนเหรอ อยากนั่งมากไอ้นี่ That's เอาเฮ้ย rude. เคน Rude. รถมอไซค์มึงอ่ะ พี่เจ๋งแม่งยึดมอไซค์กูไป เอ้า ได้ไงวะ มึงเพิ่งถอยมาเลยนะเว้ย ก็แม่งเอาไปแล้วอ่ะ Mm. กูแม่งเซ็งชิบหายเลย กว่าแม่กูจะหลอกเงินพ่อมาดาวน์ให้กูได้ ถ้าเขารู้ว่ารถกูโดนยึดไปนะ กูซวยแน่ Wait. So he doesn't. So wait. Okay. Hold on. Maybe I misunderstood. So he owes Jeng money, but his mom bought the motorcycle with the dad's money. They tricked the dad into giving money for the down payment. Okay. I think I'm caught up. Whew. Okay. Let's keep going. ถ้ากูเล่นงานในเฮียชินไม่ได้อะกูก็ต้องหาเงินมาใช้หนี้ กูถึงจะได้รถคืนอ่ะ กูจะหาเงินจากที่ไหนไปคืนพี่เจ๋งวะ มึงไม่ต้อง How ห่วง much นะเว้ย money do you owe? เดี๋ยวพวกกูสองคนอ่ะ ช่วยหา เราก็แค่ปล่อยของเพิ่มแค่นั้นเอง มันจะไปยากอะไรวะ ใช่ Oh, they're dealing ไม่ drugs? ต้องอ่ะ มันไม่เกี่ยวกับพวกมึง เฮ้ยไม่เกี่ยวได้ไงวะ มึงเพื่อนกู กูเพื่อนมึง เพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อนดิวะ I can't believe they're dealing drugs. ขอบใจนะเว้ย แต่พวกกูไม่ได้ช่วยฟรีๆหรอกนะ
กูสองคนอะหวังผลระยะยาวเว้ยอยากแดกขนมฟรีอะถูกต้องขนมฟรีอะรู้แล้วเว้ยไป Free snacks? เฮ้ย Is his mom a good cook? กูหมดแล้วอะ Does she have a restaurant? ฉันได้ยินมาว่ามีเด็กในโรงเรียน Mother. Mother. Okay. She's in a power suit. Okay. ไปมีเรื่องกับพวกแก๊งมาเฟียแถมเด็กคนนี้ยังชอบทำตัวเป็นอันธพาลหาเรื่องคนอื่นไปทั่วดิฉันและผู้ปกครองทุกท่านรู้สึกเป็นห่วงว่าลูกๆของเราจะได้รับอันตรายค่ะพวกเราก็เลยอยากจะทราบว่าทางโรงเรียนเองมีมาตรการป้องกัน Have we seen this person before? I cannot เรื่องนี้ remember. ไงบ้างคะ There's so many. Okay, one of my main issues with this show is how many characters there are. This is something like we talked about a lot during my MFA, and it's like figuring out how to have the right balance of characters so people don't feel lost. And like if there's a guest character like this, you don't feel too, have I seen them before? Although I think it's easier in a book because it'll say someone's name and you can like remember the name, you know? But I think, or for me, it's easier. I don't know, I have a hard time learning names unless I'm like reading them on a screen. This was the worst depiction of reading that I've seen. What is this? If I'm reading the book line by line, if I see the name, I remember better. You know what I mean? Yeah. Okay. ทางโรงเรียนของเรามีแผนรับมือเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ ตอนนี้เราให้ทางตำรวจจัดการกับแก๊งมาเฟียเรียบร้อยแล้ว ก็ถือว่าตอนนี้ปลอดภัยไม่มีอะไรที่ต้องเป็นห่วงค่ะ ใช่แล้วครับนี่คุณพรพันธ์ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเลยนะครับ จะไม่ให้ฉันเป็นห่วงได้ยังไงล่ะคะ Why do I know this ลูก actress? สาวของฉัน ต้องมาเรียนห้อง Peta's mother. Peta, come here. Bonnie, come here for a sec. Peta. Hi. I'm not going to mess with you and View, okay? Is your mother single? I'm available. Kidding. Or am I? เรียนห้องเดียวกับพวกอันธพาลที่มาจากวิทยาเขตอื่น ฉันก็กังวลจนนอนไม่หลับแล้วค่ะ This would be my mom. คุณแม่หมายถึงใครคะ ก็หมายถึงเด็กที่ชื่อชิน Shin is not. ที่ฉันได้ยินมาว่าเป็นหัวหน้านักเลงชอบหาเรื่องต่อยตีคนอื่นตั้งแต่อยู่ที่โรงเรียนเก่า He doesn't pick fights. The fights pick ถึงชิน him. จะดูเป็นเด็กแข็งกระด้างไปบ้าง แต่เขาก็ไม่ใช่เด็กไม่ดีนะคะและไม่ใช่หัวหน้านักเลงด้วยค่ะ คุณครูอย่ามาแก้ตัวแทนเด็กหน่อยเลยค่ะ ฉันรู้หมดแล้วนะคะ ว่าเด็กคนนี้เป็นต้นเหตุที่ทำให้พวกแก๊งมาเฟียเข้ามาใกล้โรงเรียน เด็กคนนี้ทำให้ลูกๆของเราไม่ปลอดภัย แต่ ผู้จัดครับไม่พูดเลยตอนนี้เลยครับ คุณพรพันธ์อยากจะให้ทางโรงเรียนของเราจัดการเรื่องนี้ยังไงคะ ดิฉันและสมาชิกในสมาคมผู้ปกครองทุกท่าน Oh, she's the PTA president. Never mind. I take back what I said. Just kidding. I still think she's beautiful, so. Peta. Is your mom free on Tuesday night? ต้องการให้ไล่เด็กที่ชื่อชินนี้ออกจากโรงเรียนค่ะ That's insanity. ผู้ That's ปกครองก็จะ literally เอาเรื่องโรงเรียน insanity. ไม่ได้ ถ้าเราไม่ไล่เด็กที่ชื่อชินนี้ออก ผมทราบครับ แต่จู่ๆการที่เราจะไล่นักเรียนออกนี่ Correct. You can't just expel a student without แต่ถ้า warrant. หากทางโรงเรียนไม่ยอมทำอะไรเลย สมาชิกในสมาคมผู้ปกครองทุกท่านก็มีมติเป็นเอกฉันท์ค่ะ Agreed on what? ว่าจะยุติเงินที่เคยสนับสนุนให้ Oh, maybe they're not the PTA. Maybe she's on the board. Because typically the did I say PDA? Ooh, I'm thinking about social media right now. I meant to say PTA.
Okay, typically with the PTA, that's not like a monetary kind of thing, but the board can be. The board can be. Typically it is. Like it, yeah. So that's what I'm guessing. I don't know. If anyone can clarify, let me know. Okay. Oh, and listen, when I was working at a school and I would hear about, you know, donors threatening stuff like this, it would really frustrate me because it's like, well, not exactly in this situation, but sometimes people would try to use their money for like, well, actually this kind of works. They would try to be like, oh, if you don't do this, we're not going to donate anymore. And I think that's really shady. I think that's so shady. And, you know, not everyone acts like that, but of course, you know, some people do. ที่จริงดิฉันก็ไม่ได้อยากจะทำแบบนี้หรอกนะคะ แต่ถ้าเราเสียสละเด็ก1 คนแล้วช่วยคนได้ทั้งโรงเรียนดิฉันว่าเราจำเป็นจะต้องทำ งั้นเราก็หาหลักฐานมาดีไหมครับท่านผอ.หลักฐานที่มันเพียงพอที่จะเชิญเด็กคนนั้นออก ผอ.ประภาดาได้มีคำสั่งให้นักเรียนทุกคนทำแบบสำรวจที่เกี่ยวกับความรุนแรงในโรงเรียน They're gonna discover ว่ามีใคร something เคย else. เห็นเคยเจอหรือว่าเคยได้ยินเรื่องที่เกี่ยวกับความรุนแรงไหมจะเกิดขึ้นกับตัวเองหรือว่าเกิดขึ้นกับเพื่อนก็ได้ สงสัยจะเป็นไอชินหรือเปล่านะ โดยการทำแบบสำรวจครั้งนี้ทุกคนไม่จำเป็นต้องระบุชื่อของตัวเองนะเรื่องนี้ชินเคยทำคนตายชัวร์ฆ่าคนตายนักเรียน Well, there was just some violence. แล้วถ้าผลลัพธ์ออกมาว่านักเรียนห้อง2เคยถูกเด็กที่ชื่อชินรังแกเราเขียนบอกครูเรื่องไอชินเลยดีไหม My sapphics do not betray Shin. เขียนแม่งให้เยอะเลยขยี้แม่ง See, this is why this kind of stuff doesn't work. Because it's just like, I'm thinking the Hunger Games. Didn't they have one quarter quell in like the canon where they voted on who the tribute would be? It's just the person who's most unpopular. This never works. This doesn't work. Well, the Hunger Games doesn't work in general because it's horrible and they should not do that. But it's the same kind of thing. It's like, if you have the opportunity, it'll just be a popularity contest. And if it's a bad thing, the person that everybody hates the most will be the winner of the who's getting expelled. ก็จะมีเหตุผลมากพอที่เราจะไล่เด็กคนนี้ออก Don't look so gleeful. That's a student. This could destroy his life. Getting expelled is a big deal.ดูท่าผลจะเป็นเอกฉันท์นะครับ Did Saint not fill it out? เฮ้ยใครมาวะเนี่ยโอ้โหพวกมึงได้กลิ่นอะไรบ้างวะกลิ่นอะไรครับเพื่อนกลิ่นของคนที่กำลังจะถูกไล่ออก Well, if he gets expelled, I guess there's no problem with him absolutely bodying you guys for being jerks. เฮ้ยไอ้เหี้ยกินอย่างแรงฉุนเชียวเหี้ยเฮ้ยอะไรวะไอ้เหี้ยกลิ่นมันเข้าคอเชี่ยอุ้ยเหม็นว่ะมึงพูดเหี้ยอะไรใครโดนไล่ออกเฮ้ยนี่มึงไม่รู้ตัวเลยเหรอวะว่าทุกคนในโรงเรียนเนี่ยแม่งกลัวมึงกันหมดอ่ะ I hope Saint does ไม่มีใครไม่อยากอยู่ something. ใกล้มึงนอกจากพวกโดนพิทักษ์หรอกเว้ย ก็ดี ก็ไม่ได้อยากอยู่ใกล้พวกมึงอย่างละ นี่สัตว์ปากดีด้วย I see why Hong likes him. เก่งนะมึงไอชินยาไอเฮียเซนนี่มึงอีกแล้วเหรอเป็นเฮียอะไรหนาเนี่ย
all I have to say is you guys have not been charitable. You have not been kind to Saint. There is no reason why he would side with you. There is no reason. No reason. กูไม่ยอม And ให้ you're พวกมึง being ทำอะไร jerks. มึงเลิกยุ่งกับกูสักทีดิ กูเคยบอกมึงแล้วไง ไม่ว่ามึงจะไล่กูยังไง กูก็ไม่ไป ไอ้เชี่ยหวานเจี๊ยบ Very true. It is sweet. There's nothing wrong with ชิน that. กูขอร้องวะกูต้องทำยังไงมึงถึงจะยอมหยุดวะ มึงบอกกูมาได้เลย Good question. ถ้ามึงไม่อยากให้กูต่อยกับพวกมัน มึงก็ต่อยพวกมันแทนกูดิ And he's gonna do it. I think he's gonna do it. Yep. That's what I thought. He would do anything for ตัว Shen. จริงแม่งออกโรงแล้วว่ะ กูได้อยากจะเห็นจังเลยอะค่ะ Oh, you can't take the smoke. Don't. Oh. You can't take the smoke. That's a big talk right there. บ้าไป เอาเลย พวกมึงกระทืบกูได้เลย กูไม่สู้กับพวกมึงหรอก มึงบ้าป่ะไอ้เซน กูแม่งคงบ้าแล้ววะ I'm so sorry. One of my favorite tropes is when a character puts themselves in danger for another. มึงกระทืบกูดิ ได้ดิ เดี๋ยวกูจัดให้ เฮ้ย มึงโดนกูแน่ใครอีกไอ้สัตว์นะเสือกมึงอ่ะหลายรอบแล้วอีกฮะเสือกที่อะไรฮะ ยุ่งเหรอไอ้สัตว์ Wow. Shen is just standing there and watching. Oh. มึงไม่คิดจะช่วยมันเหรอ ไม่อะมันไม่ใช่เพื่อนกู เอาไอ้เหี้ยเขาบอกไม่ใช่เพื่อนคือแม่งต่อดิ Shen. Come on. Come on. First of all, you should not fight because then it'll give them more reason to expel you. But denial. You want, I don't know. I feel like part of him wants to forgive Saint. I don't know. ไอ้ตาหูเจ็บไม่ได้ขี้เขาบอกไม่ใช่เพื่อนอ่ะ ไม่ใช่เพื่อนหรอเฮียเฮียเฮีย This is really sad. เจ็บมือชิบหาย เฮีย ไปเถอะ เข้าห้องเรียนแอร์เย็นดีกว่าวะ ดีนะแต่มึงช่วยไว้ I don't know how I feel about that comment. Ooh, that was not cool. He's implying that it would be a bad thing if they were dating, which is not cool, and that's homophobia! I don't know the character's name because there are quite simply too many characters for me to remember right now. But when I catch you, oh, I'm not happy with you. You are not. You are not on the good list right now. You've always been on thin ice, but you are
You've fallen in the water. Are you not gonna help him up? Don't look at him like that. Stop. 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 I'm getting baited. I'm getting baited, chat. I'm getting baited by this show. Why are you looking at him like that? Oh, Lord. ยังเฮียแหละกูดีใจที่มึงไม่มีเรื่องกับพวกแม่ง กูปกป้องมึงได้ Lord. Saint is a simp. Good for him. Colors fade, but I'm thinking we stay just for a little while. พี่ชิน Let's lose track Oh? of time. โดดเรียนกันปะมาไม้ไหน Yeah. ถ้ากูกลับเข้าไปห้องสภาพเนี่ยเดี๋ยวมีเรื่องอีกแน่ That's แล้วมึง true. จะป่วยไปด้วย Let's lose track of time. Are they gonna hang out? It ends there? Interesting. Maybe they'll start to repair their relationship. Let me make sure there's no like bonus advertisement or anything. Okay. Wow, what an interesting episode. Again, the whole drama with Jen kind of like it felt like it interrupted the flow, not gonna lie. But I mean, it makes sense like why we're learning about that situation, but nevertheless, I really liked this episode. I think it's interesting to see how all of the characters and their different like value systems are interacting and how Saint is just not giving up. He is persistent. I'll give him that. So keep it up. I think you can bring him around. I think you can do it. Anyways, if you've made it this far in the video, leave a blue heart emoji down below or let me know what you thought of this episode. Make sure to like and subscribe, and I'll see you next time. Thanks for watching. Bye.